Вай дӀаяхача передаче «ГӀалгӀай» яхача эпопея ялхлагӀа томо тӀара «Ивизда ГӀазди» яха книжка тӀара эздел лаьца цхьа хӀама дийшадар вай. ТӀаккха сакъердам хиннаб цунах, наха бакъдар дийцача, цхьаннахьа шиннахьа телефон со саготехьа хаьдда, аьнна, аьннад наха. ТӀаккха цхьацца дола хӀамаш кхы а дешаргда аьннадар вай цу книжка тӀара. КӀезига хьалхадала, тӀехьенна хургда, цхьа хӀамаш, дукха хӀамаш ма дийцад, хьаэца йиш йолаш. Из тахан дешаргда, тӀаккха кхо-диъ хаттар да ма яхарий ахьа, царна лоӀам. Да, дер, дукха хаттараш, хаттараш дукха дар, аз политиках е, динах дараш е, сайна ца ховш дола хӀама дӀакъоастаде, е кхо-диъ дитад аз. Ер студенташ ба яхаш, акхар хеттар, кастлашка малагӀа книжкаш арадаха лаьрхӀ Ӏа, йоах, кастлаш. Дала аьннадале, кастлашта арадала, арадаргда Сулумбиках дола, Сулумбик Сагопшинский яха роман ялхлагӀа арахецар, ялхлагӀа издани хургья из книжка. ТӀаккха «ГӀаьр» яха роман я, «Йоазонаш» яха диъ, эрсаша повесть оал цунах, диъ даьржа дувцараш да уж, диъ чудоагӀаш, «Йоазонаш» яха из я. ТӀаккха кийчдеш редакторски болх беш латт, бай сай айса поэтически, дий хьона, стихашта тара мел язъяь хӀама хьавӀашагӀтеха се, царех, са поэти, царех лархӀац аз. ХӀана аьлча ший дар дӀадахьа деза саго. Ну, цкъаза язъеш нийса ма лой из. ХӀаа, уж айса мел яь цхьан книжка тӀа хьагулъяь, из арахеца лаьрхӀа аз, из хӀама. ХӀаа. ТӀаккха кхоъ бийрий книжка да кийчдеш, кхоъ бийрий. «Майра Ӏави» яха Турпала Илий ковна жӀали да из, «Майра Ӏави» яхаш, тӀаккха «Лелиг» яхар я книжкилг, «Цице Болик» яхаш я. Уж берашта царна совгӀат хилар дог доах аз. Уж Дала мукъалахь, Дала мукъалахь ях аз, Дала мукъалахь. Е шу дузаш цхьадараш царех арадаргда. ТӀаккха укхаза хаттар дар, «ноахал» яха дош дий, из, цун маӀан дий, дашха из аьнна. «Ноахал» яха беш шиъ маӀан долаш да, цаӀ «ноахал» яхилга, таханарча заманах хьалкхийна нах, цунах ноахал оал, эрсаша поколение оал. ХӀаьта ноахал оал, тха ноахале оал, кхоачале яхилга да-кх из. Гаргало йихир, шучий, мохчий, даь-веший къонгаш уж бий, цунах. Вайнах яхаш дола дешаш дӀатожаш хила дезаш да-кх из. ХӀаа, ноахал яхилга да-кх из, хӀаа, иштта хила дезаш да-кх из. ТӀаккха омонимаш яшха яхаш да укхаза, омонимаш я гай, гӀай, сий, сай яха дешаш. Га омоним. ЦаӀ га, га я Ӏажий га, хьачий га, га. Эрсаша дерево оал цунах. Дукхален терахье гаьнаш я. Цхьабакъда таханарча хьалкхийнача наха, кагийча наха, дукхагӀчар гаьна оал цунах, из нийса дац. Га цаӀ я, дукхален терахье гаьнаш я. ТӀаккха шоллагӀа дола гӀа яха дош. Укхун масех маӀан да, гӀа цаӀ, саг тхьайса уллача хана цунна гулаш дола сурт-сибаташ да. ШоллагӀа дола гӀа да, дӀа гаьна тӀа йоаллаш йола, уж, дий хьона, листаш я, царех гӀа оал, гӀаьнаш оал. Дукха. КхоалагӀа дола гӀа ба, цкъа дӀаловзаш бола ког бий, цунах гӀа оал. Из иштта даш дош. ТӀаккха сий яха дош. Сий цаӀ, сий ба цӀера тӀара тӀарцӀеле хьаорагӀбодаш бола сий, искра. ШоллагӀа бола сий да сага сий. Сага воккхал, лакхал, чӀоагӀал, денал сий, сага сий. Сий да, оал, хьалха оалаш хиннад, ира герз дий, тохаш дола ира герз, цун эггара ирагӀа болаш ба бухь. Сий Ӏетта бар цун, шалта сий Ӏетта, цӀий Ӏодахадар яхар иштта из да. Иштта да. ТӀаккха са яха дош, са. ЦаӀ са сердало я. ШоллагӀа дола са, МоллагӀа йолча хӀаманна ер ба-кх гой укхун, са ба-кх, угол, хӀа, са ба. ТӀаккха сага чухь, саг дийна волаш дӀалелавайтар са цхьаькха а да. ТӀаккха са долаш саг вар из яхилга, таро йолаш саг вар из яхилга да, Ӏалашо йолаш, са долаш саг вар, тарозо яхилга да. АхӀа. ТӀаккха са дахар яхар, са яхар цкъа чу удаш да фу дий, са дахар яхар, из доагӀа цу юкъе. ТӀаккха са долаш ва из, низ болаш ва из яхилга, иштта маӀан да цига чу. ТӀаккха укхо хаттар ду, цхьаькха саго хаттар ду, щупальцаш яхар. Хулий да дийна, цхьадолча дийнате хул-кх уж яхар, царех фу оал? Царех салувцаргаш оал. ТӀаккха йоах, хьайна мел, укхо хет, хьайна мелхо мози дий, цар цӀи яха йоах, мози. Дукха вийлав со, дагадеха. ТхьегӀа мози оал вай, цӀагӀара мози оал вай, цаӀ, цӀагӀа лелаш йола мози. ЗӀок мози оал вай, чӀоагӀа ю, цар лоаццига ю йолаш, осы оал царех, чӀоагӀа лазабеш ю, Ӏотташ болх ба цар лелабер. Ю мози оал, комараш оал гӀазкхаша царех. Нокхар мози, из никъ беш бола, моз деш бола мози ма дий. ТӀут мози оал, доккха долаш хул уж, хӀе аьнна дий хьона, керда даьккха бежан дийна дулх бӀаргагуш, цу тӀара Ӏоховш йоккха йолаш, цхьа баьццара дегӀилгаш долаш, царех тӀут мози оал. ТӀут яхилга цар тосаш дола ги да из. ТӀаккха пхьаж муӀаргаш яхаш цхьаькхаш да, доахан Ӏатта кхона тӀа, говра пхьажа тӀа Ӏотховш кагирга мозгаш да, из да. ТӀаккха геттара кагий цхьа хӀамилгаш я, гиран хулкхаш цкъа цхьа чӀикъ оал царех. Машкара яхар. Из машкара, из машкара да. Оза тӀаккха цхьаькхаш да, хьайбан тӀакхесташ, хьайбана зӀок етташ, хьайба корзагӀдоахаш. ХӀанз цхьаболча кӀаьнкаш, йиӀигаш, безг оал царех, гори оал царех, гор. Гор ба уж. Слепень яхар. Ай, слепень. ХӀа, уж ба-кх уж. Оводы, слепень, хӀа. Укханах дувцаш цхьа гӀалгӀай оаларг дар цхьа сакъердаме. Наькъа тӀа латта говра пхьаж хиннаб керда хьахинна латташ. ТӀаккха из хьадаьхка, уж пхьаж муӀаргаш йизза Ӏохайшад цу тӀа. Йизза Ӏохайшача, баьннача михо хьаайдаь, гурмат даь, дӀахьош латташ хиннад цигара гӀолла. ТӀаккха ераш Ӏочухьаьжча, Ӏо кӀала нокхарий мозал хиннад, нокхарий латташ яьшкаш. Ӏочукхайкад йоах. «Ва горилгаш!» — аьннад йоах хьал, горилгаш шоаш латташ. Доккхий бӀаргаш долча горашкий, кадашкий, Ӏажашкий мотт хьехаш деш, Ӏаьрча мозашкий, кӀантий тоба малхбоазех дӀаяхар АллахӀ яхар. Цхьан тайпара, цу деш мича хул, хул из, фу дергда цар, шоаш йолаш йола аьттув. Из, уж хаттараш, из дар, из сога кхы е тайпара кхы хаттараш дац, аз жоп денна кхарна. Из Ӏайха дешаргдар хӀанз белгалдаьккхе. Аз дешаргдар, ота дувцар фуд аьлча, Черсий аьлано, Темаркъий аьлано, боккха вӀашагӀтеха, Дала хьакхелла сакха са тем боацаш, паргӀата шоашта багӀаш болча гӀалгӀашта хьачухьилха, аре мел йолаш йола лаьтташ хьалийцад. 11 дийнахьа лаьттаб из тӀом, са арахьа. ТӀом аьлча, из мишта хиннаб аьлча, да ара эккхаш хиннав-кх, ший бийсан юрт яга йолаелча. Хьачухьилха, иштта из болх моттиг хинна, чӀоагӀа орцдаьнна моттиг хиннай, вай дукха городаш ягай, Ӏаламат, йоккха городаш хиннай вай арахьа ехка ядаш. ХӀанз дӀа, хӀанз Тирк йисте, Тиркал дехьа воалаш цхьа моттиг я цигача, цигача хӀанз гӀалгӀай ков яхаш, доккха город иллай. ТӀаккха берригаш уж нах орц, шоай кхалнах, бераш, цхьабараш, дезал боккхагӀбараш боабаь, шоай бераш, хӀамилгаш тӀаьнкӀал ехка, лоамашка хьабайдаб. Даиман санна лоамашка хьабайдаб-кх нах. Цудухьа яхад из вай даьша: лоаме дӀа ма хийцалаш, лоаме оаш дӀахийце, мохк карарбаргба шун. ТӀаккха хьачубайда уже, уж еррига эсчӀожи йизза, гӀо-гӀо аьнна, дий хьона, хьадоагӀаш хиннад адам эсчӀоженгахьа. Ер дӀахьежача. ТӀаккха цигача цхьаболча наха фу дагадехад аьлча, хьо Ӏохьежача, иззал адам кхаба укх лоамена могат дац. Тхога дар доацар цхьан-шин кӀира бетта диа дарда, тӀаккха фу дергда оаха? ТӀаьжа Ӏотийда-тийда, цхьабараш дагадехад, е лоаме мукъагӀа кӀалхарйоаккхаргьяр вай аьнна. Фу хоттал моттиг мукъагӀа ма еза аьнна. Из моттиг я оаха ювцар. Цхьацца из хьаде доацаш къам дус мишта дус цхьа? Дусац, хӀаа. Ну, цар шоаш хьаькъал долаш, цхьабола нах хул чӀоагӀа шоай хьаькъалах доаккхал деш, дий хьа. А хьаькъал дикадар малагӀа да аьлча, диканга дог доахаш, диканга озадаь, Даьла дагаволаш хьадаьр дий, из да бакъдола хьаькъал. Хьаькъал тайп-тайпара да. Хьаькъал цӀи я из. ЦӀи я из. Нагахьа санна хьа цӀенах яьнна яле, из аьрдагӀа, из зуламе хьаькъал ма дий из. Нагахьа санна хьа товгӀача даа хӀама кийчдеш, хьа дезал боахабеш йоагаш яле, беркате цӀи я из. Цу тайпара хӀама да из. Ер тӀайисте яхаш ба ер, е корта аз бешаш бар. Эса шинна а оагӀорахьа моакъаза кхерий бердаш а долаш, готта моттиг яр ТӀийталлар. 15 баьри Ӏо а весса, дехьара дӀахьежар. ЧӀож гӀоллахьа, цхьаннахьа орца долха зунгатий санна, вӀашагӀ а йоаллаш, адамий тӀерг йоагӀархьа урагӀа укхазахьа. Ӏалелай, со Дала лораволва, укх сахьа, хьа сахьа уж боале, вай лоамешка Ӏолохвала а моттиг юсаргьяц, аьлар цхьанне. Из хьона гурам бухь мара бац, къонах, дегӀ гучадаьлча ховргда хьона, хӀаьта цӀог кхоана лом мара хьа а кхоачаргдац хьона, вай сихалбе беза. Талсашкара догараш хьа а даьха, тӀий хорцаде айттар уж. Шоайла хетташ вӀашагӀ а доахаш, эсала чутувсар дехьа-сехьа теха хенаш. Деррига тӀех кхоъ хи бисабар. Хамхера воагӀа ши баьри Ӏовесача. Ер фуд оаш, фу леладу, корзагӀваьлар воккхагӀвар. Шу фу деш доахк во орстагӀа? Тхоашка де аьннар де доахк, жоп делар кӀалхарчарна хьалхаваьнначо. ХӀана аьннар? ВоккхагӀчар аьннар. Мехка юкъара тӀий ма дий ер. Шу зуламхой да, Ӏоховсса догараш. Тийша болх ма бий оаш беш латтар, шалтата кулг диллар хамхочо. Ӏа тхога бахьар бала ба, къонахалга. Хьол боккхагӀчар хьадахкийтад тхо, хӀаьта хьона хар дезе, шун бараш а ба хьона тхона юкъе. Из сона ховргда, говра тӀа а хайна, ший зӀамагӀчунга аьлар цо: «Вале, хьо сиха дехьа а ваьле, дӀагӀо, вай хьадена гӀулакх кхоачашде. Со вадаше тӀаргама пхьегӀа тӀавода». Ер тӀий тешаме дац, кхо хи мара биса бац, хьа воша ахка воде, тхо бехке дац, аьлар вокхар. Вешийна кулг лостадаь, тӀий дохадеш боахкарашка аьлар цо: «Шун бехк а, болчун бехк а къоастабе вода со». ЗӀамагӀвар кхы йист ца хулаш, говра юхь лаьца, тӀех бисача хенаш тӀаваьлар. Узар яьнна пурхаш беш яр говр, амма баьречо дӀаузийча, дӀайолаелар. Воша дехьарча берда ког лайзача, гош тоӀабаь, хьийда вахар воккхагӀвар урагӀа, кхаькхала гӀалаш ягӀача оагӀорахьа. ЗӀамагӀвар дӀадехьаваьннав арахьа, хьабоагӀаш бола нах да хьона. Ер юхавода. ТӀаргамача гӀапа коа-наӀарах ара а иккха, даггара ведда мухале чуводар цаӀ. Дукха ха ялале, цунна тӀехьа ара иккхар цхьаькха. Яй, белхар, мича вода хьо, герз бе, хьога лувций со. Тувсаш ведда-ведда ше кулгаш тӀехьашкахьа юхалоацдаьр мехкара тӀехьавоагӀачунга. Когаш чоал а даьнна, лаьттах кхийттар тӀехьаводаш хиннар. Карчча мухӀале чувахар. Из ура иккхача еррига бат чӀорма яьнна цӀий Ӏоухаш яр. Цох дорхвелар из, мухь техар йийхача оаз: «Аз вувргва хьо, герз бе!» «Йиш яц, йиш яц, мага», — аьннад дади. «Хьа дади къоаналла хьаькъалах талхав. Герз бе, герз бе, яй!» Шаьрача така тӀа а ваьнна, лийгмо масса дӀаиккхар белхар. Дади гонча ва, цо тоха аьннад. «Аз ма тоха ях хьога. Ӏа аьлча боккха болх ба, воша мара вий хьо?» «ВоккхагӀа вола воша ва со, юхасац. Хьол воккхагӀа ва да, дӀавала тӀехьара кӀижг». КӀижг тӀакхийра белхара. Карчча лаьтта вежар шаккхе, тӀаккха ура лелхар. «ДӀавала, кӀижг, дӀавала духьалара, тоханза яггӀац из гон». «ДӀатохал, хье къонах вале». «Э, хӀанз фу да Ӏа дувцар, яй?» «Ер да чама кодилг, юхасац аьлча, еда ма йода ер-м», тӀоара кхийтта, бӀагора вена, оагавелар белхар, мери Ӏурга цӀий хьийдар. Кулг хьакха цӀий дӀа а даьккха, корта лоацбар белхара. КӀижг хьашт доацар да Ӏа леладер. Цхьан даь фурт дар вай шиъ, цхьан нана кийрахь даь да дар вай, боккъала дӀавала сона духьалара. Ӏа бехк боацаш теха, из тӀоара аз дутар-кх хьона. Ца дита фу дергдар Ӏа? Цхьаькха тӀоара кхийтта вежар белхар. Цкъа гора а этта, корта а оагабаь, кулгаш а гӀортадаь, ура иккхар белхар. ТӀехьашка тоссавенна шалха яьккхар цо. Со сай даь воӀ ва кӀижг. Цун лоӀам кхоачаме вода. Хьо вийна а, аз из хьадергда хьона. Из ховлда хьона. Ца валар духьа со Ӏергвац хьона из ца деш. Хьох маца хиннав герз даккха къонах, шалта яьккхар вокхо. КӀижго дӀатохаш а, духьал тоссавеннача пал иккха, белхара ворхӀ кхийттар шалта. Воша хилар тӀера даьккхар Ӏайха. Кхы со лоралац хьох, тӀатоссавелар белхар кӀижга. Цига цхьорера боагӀа баьраш тӀакхаьчар латаш боахкача вежарашта. ХӀай, хӀай, сацийт Ӏовдалаш шоай дов. Дош тӀара Ӏотоссавенна юкъе лелхар цхьоро. Фуд оаш къувсар, э? Вежарий ма бий ераш. Сотой Жантмара къонгаш. Мохк ба оаха къувсар, мохк, цӀогӀа техар белхара. АстагӀа лелхар, ше ма вадда, 200 ярденгахьа хьавадар из. Веанена хала мара къовла ма гацар, зӀамагӀча вешийна тӀехьа ваха гӀерта кӀижг. ХӀара гӀа массаза боаккха, когалла дечо лазарах са а детташ, гон уллача хьакхаьчар белхар. Гон яхаш хиннай из, да вай Ӏоетташ йола гон яц из. Йоккха Ӏоакъ хиннай из, геза Ӏоакъ. Цох дӀатехача дий, дахчан из хиннай из, дӀатехача говвахьа екаш, гургал мо хӀама хиннай-кх из цу хана. Орц доаккхаш. Орц доаккхаш, хӀаа. Геза Ӏоакъ уллаш яр, ше массаза иллача, амма цунца бӀоагӀа илла цӀаста жӀов яцар. ДӀахьа хьажар белхар. Цхьаннахьа гуш яцар жӀов, из лаьрхӀа йихьа яр цхьанне. Э, вана, хӀанз фу де дезал те, иккхар цунга. БӀарг тӀаэттар цунна баьтӀа уллача лело бургаца миссел болча сийнача моӀаца кхерах. ТӀахьийда хьаийцар укхо кхера. Шинна кулгаца а лаьца, лостабаь шозза техар Ӏоакъа юккъе, тӀаккха тӀехьашка доссавенна гов-гов аьнна тата даьлар. Цун талгӀе карчча гонахьарча басешка гӀолла урагӀ яхар. Цхьа кӀезига ла а дийгӀа, юха тӀахьийдар белхар геза Ӏоакъа, волавелар из кхера бетта шозза вӀашка тохаш, юкъ йолийташ. ЦӀаькха, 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 вӀалла ца соцаш, чоп тӀаеш санна. Цхьа ха яьлар из ца соцаш. ТӀаккха лергах цхьа оаз кхийтта, шинна бе айбе латта кхера, айбаьчча болаш сацар ладийгӀар. Ӏоакъа зов легӀаделча, аьги кхалара оагӀорахьара зов даьлар: «Гинган, гинган, гинган», — аьнна. Кхера Ӏокхесса тӀаргамахьа вийрзар из. Гов, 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 гов велавелар белхар. ГӀаьхача кога тӀа а ваьнна, кхестар из, юха хамхегахьа ерзаяь. Дум-дум, дум-дум йоахар кхычахьара а. Шорттига Ӏолохвенна, бӀоагӀах юкъ теха Ӏохайра Белхар. Пезаг гӀохкар а даьсса, хаче воагӀа хьахьакхар, доттаденна цӀий гурмат Ӏоежар лаьтта. Ловча ког-м берзаргба, ца берзе а, эггара лоархӀамегӀа йола гӀалгӀай шахьараш гӀайттай, Даде дош кхоачаш хиннад. ЦӀий Ӏома ца далийта, човна лакха гӀолла эзза пезаг гӀохкар хьоарчадеш, валар Белхар массе оарахьара бейда боагӀа нах хьакхаьчача. Эй, ша, хьона фу даьд? Фу хиннад укхаза? Чай гел тӀара сихьа баьннаб гӀаьбартой. Керда орц ӀотӀадехаш да вай. Ивазда ГӀазда воагӀа, хӀанз ховргда вайна. ГӀазда говра тӀера Ӏовессача, бӀоагӀа кулгаш а гӀортадаь, ура эттар Белхар, лозаваь ког дӀабагӀар. Мала вар хьона гон тоха, хьога гон тоха аьннар воӀ? — хаьттар цо. Из дар вар Сотой Жантмар, са да. Ше мичав Жантмар? Жантмар хьо мара хетаргахьа Ӏоажал метта ул хӀанз. Хьона герз техар мала вар? Сона герз техар дар вар Жантара КъижгӀ. Бегаш ба Ӏа, воша, воша вар из, таханлца дехар вошал. Уйла еш цхьа лоацца юкъ яьккхар ГӀазда. Со Жантарна волча этта воагӀа, шо дӀа ма къасталаш. Ер цӀенхашта болх ба, вежарий герзага кхайда бале. ЗӀамагӀашка юхь лаьца говра тӀахайра воккха къонах. Кхо къе а гом кхерий дахка бар. Уж зӀамига кхерий а дацар. Геттара ширача ханашка керчадеш хьадена доккхий кхерий дар. Цу юкъерча зӀамагӀча гомачо мехка кхел ягӀар. ШоллагӀча юкъерча гомачу боккхий нах хайшар массе шахьарашкара. КхоалагӀча боккхагӀча гома тӀа мохк эттар къонахий, кагий нах. Нах даггара хьатӀаухаш латтар, йоккхача тоабашца, 20, 40, 100. Гаьнна Ӏо а бесса, говраш лорае, цхьа зӀамагӀа а вите, сиха бале, кхетаче йолча хьатӀабоагӀар. Юкъ-юкъе кхайкаш туркхаш латтар, гаьна тӀече латтарашка дувцаш дар дӀакхайкадеш. Уж кхайка туркхаш хӀара шахьар шоай болаш а бар. Из малав дош оалаш латтар, хьакхайкар тӀехьашкара. Мезгий къонахалга ва Хамхой шахьар тӀара. Эми ваьле дувца оалал цунга, массанахьа дӀахозаргдолаш. Тоссавенна лакха тӀаваьлар къонахалга. Хиннар хиннача да шоана, дайнар дайнача да шоана. Чай гел тӀа тӀом латтача орца ваха воккхагӀа вола вай воша Бутак лоза а ваьв, оалой коа цхьа наьха отарашка уллаш ва аьнна, саг вена вар вайцига. Из цӀавоалаве арадаьннадар сои а, тха зӀамагӀа вола вошеи а. ТӀаьйсте тхоачача тӀий хорцадеш чуийна нах боахкар. Фу деш, фу деш, гӀайттар нах. ТӀий хорцадеш. БӀарчча тоаба, бӀарччий орстагӀа хьалха а волаш. Бисача кхаь хена тӀагӀолла тӀех а ваьнна, воша дӀахо дӀавахар, со чехка юхавийрзав ер хоам мехкага хьабе. Сийма водда Сотой Жантмар волча вахар со. Из хала волаш метта уллар. Аз хоам дӀабир цунга. Цига сонеи Жантмараи КъижгӀаи юкъе гӀар яьлар. Жантмар КъижгӀа цу вала волча воккхача сага воӀ ва из. Вала вижа тха да а вут йоах. Мишта вут аз из мехко оттаваь гӀонча из хилча. Из да-кх сона ховр. Кхы цхьаькха цецваьлар со, бейда боагӀа нах бӀаргабайра сона. Уж дукха а ба, беррига чӀож хьалбизаб нахах. Сога хаьттача, уж нах совцабе, лоам чу ца балийта даь хӀама да из. ОрстагӀийга аз хаьттар, сайга боккхачар де аьннар хьадеш воал со йоах. Цунга хоаттаргда оаш. Со аьнна ваьлар, тӀатоха дац шоана, тӀатайра даккха дош дац шоана цхьа дош. Кхерий тӀара Ӏоваьлар къонахалга. Мичав орстагӀа, мичав цун да бӀача? ШоллагӀча гома тӀа баьгӀа наха юкъера хьалайвалар АсларкӀий бӀача. Лакха кулг айдаь, Эми йисте дӀаэттар из. ДӀаэттар из. ОрстагӀа вут, цунна хӀама хац. Со ва орстагӀий да бӀача. Аз лургда жоп. Хьалгӏовттал хӏанз селхан вӏашагӏкхийттараш. Вай лечкъа бахьан дац, кулг лостадир цо тхьовра ше ваьгӏача оагӏорахьа. Ер мохк ба, вай мохк ба, вай бакъдаре бакъдергда. Мехка хьаькъал а, денал а кхоачаргда. Хьадоле, хьадоле, Ӏо ца теӀаш. Шоай метташка гӀайтта хьатӀабаьхкар къонахий цхьа ткъаь саг. Хабар хьажал тхона. ГӀалгӀай я аьнна цӀи яьккха цхьа шахьар яц тхона юкъе къонах воацаш. Тхо эсала нах а дац, Ӏовдал къонахий а дац. Оаха яхачунга ладувгӀа деза Ӏа мохк, ладувгӀа деза, уйла е еза Ӏа. Ер керда бала тӀабеча, вӀашагӀкхийтта уйла яьй оаха, фу дича нийса хургдар те яхаш. Ер цхьа моллагӀа хатар дац. Ер доккха Ӏаламат да. Вай фу токхам берда йисте даха ма латтий, хадар кхерам болаш, хьаькъал долча наха де дезар хьа ца дойяхьа, вай гӀулакх талхаргда. МалагӀа да из де дезар, цӀи яккхал цун бӀарчча, кхайкар нах. Йоккхаргья цӀи а, йоккхаргья. Гой да, гой, вай дахача метте, вай лелача Ӏохийтта маьже кагъеш а, герз кхийтте чов еш а нийслу. Цхьадар лазар атта дерз, цхьадар хьувкхий талха отт. УрагӀдоагӀа лазар деррига маьже йоага еш. Цу моча фу де деза? Цун деррига дегӀ дӀалоацарг ма дий, саг лег ма вий. Вай из саг Ӏовале, цо цӀогӀа детташи хьакъи дӀайоаккх из талха маьже. Нийса дац из. Веррига саг лечал дикагӀа дац из маьже дӀаяьккхача. ХӀай? Из нийса ма дар хьа. Хьо малагӀа маьже Ӏохоаде воалл ва бӀарчча, хьааьле валлал хьай, кхайкар нах. Тхона укхаза латтача къонахашта бакъахьа хет, тӀеш хорца а даь, арахьара мохк Ӏохоадабича. Шо сиха ма лелаш, нах, аз дӀакхетадергда шо. Шаккъа кулг айдаь, наха айяьча гӀара духьал лостадир цо. Сиха нах да вай, деша тӀехьа удаш хул вай уйла. Уйла хьалхаяккха езар-кх. Ер вай даха лоаман мохк тӀаьда нихь мо дӀа-хьа узабаь, боккхагӀа бе йиш йолаш бац ер. Укх чухь дола фарал гӀаьххьа вай кхаббал мара а дац. Цу арахьара байта хьатӀабоагӀа нах вай хьачубите, нийсса кхо бутт бале, моцал оттаргья. КӀезига шоай сухал юха а эзе, са хаттара жоп дал, масса цӀен-да латт укх пхьегӀа тӀа шера дезала кхоачам баьчул тӀехьагӀа ялат а кхыдола кхачаш а совдоалаш. Дукха дий шо, хӀай? Уж хьабоагӀа нах-м шоай берилгаш тӀаьнгал а лаьца, шоай кӀалхарбаларах доккхал деш боагӀа, дукхагӀчарна тховсара даа пхьер долаш а бац. Вай хьатӀаэце кхаба а безам ба. Фу йоаргья вай царна? Фу йоаргья вай царна? Вай доахани жалгаш-м царна къакъалал мича хургда? Уйла яьй оаш? ДӀаваха Ивазда гӀазот, аз сога хетт, бакъ деций аз дувцар? Ший меттара ай ца луш кулг тессар ГӀазота. Хьай къамаьл де Ӏа бӀарчча, сайга аргӀа а кхоаче, са дош укх наха дезаш хуле, йистхургва со. Оаха укхаза латтача къонахаша уйла а яь, диста ийзадаьлча, бердашкара тӀа Ӏохорцаде лаьрхӀад. Вай кӀалхардаха. Дерригаш долчул вай кӀалхардала мегаций? Мехко оахош даьр кхетадар а, могадар а дог доахаш да тхо. Ер шоана хетта цхьа моллагӀа дола гӀулакх дац шоана. Тараз шинна када чу дужар цхьаннеча вахар да, вокханча валар да. Фу деза вайна цунах? Уйла еш бар нах, гучахьа улла бакъдар деций, бӀарчча хьалхадоаккхар. Уж лоамашка бахараш хӀаллой фуннагӀа тохамах хьо раьза вале, ткъоалагӀа дакъа бацар. Уж кхаба йоккхий паргӀатонаш яцар, хӀаразбаьнна лелацар, арешкара бар санна. ТӀаккха фу хургда уж берригаш хьачутеӀа моттигаш готтаелча? Мича Ӏовшаргба, Ӏоховшаргба? Кхача даьгӀенаш, цонаш дӀадала деза ма дий, вай фу дергда тӀаккха? Вай моцал лергдеций? Укх бӀарчча хьадувца хьаькъал талха хетац сона, ура а гӀатта, наха йистхилар цхьаькха воккха саг. Массане а шахьарашкара нах ӀотӀабоагӀаш ма латтий вайна. Цхьан кога тӀа а даьккха, дукха тӀа а даьнна, Ӏодилла деза вай ер дош. ХӀанз вагӀаш дӀаийлача, сона-м хет-кх, могар дий укх лоамашта иззал нах дозал ла. Уж Ӏоховшаве беза, цӀи саг бӀоахбе беза, бузабе беза, бакълувцал те ер бӀарчча? Экхано тийда дайнар а кхы а доацилга ховш диц ма дой вай. Байнараш да, нана, йиша, воша кхоачале, вешта безача дӀа ма бохкий вай. Иштта хила тоам ба-кх ер хӀама. ХӀай, хӀай, иккхар раьза волча бӀарччига. Дега, дийгӀа хала хӀама хьаде массанена кара мича доал, цудухьа оаха тхоашкара хьатӀаийцад из дош. ТӀий хорцадайтад, цига ха оттадаьд. Сахьабовла гӀертараш совцабе. Со раьза вац, хьалтоссавелар нийсвенна къонах. Аьл аз хьона, бӀарчча, се хӀана раьза вац. Ал хье ца аьлча, ца Ӏелаш веце. Ӏелаш вац. Аргда аз укх мехках дакъа дола са а Хьасанна. Сай дош а, укх пхьегӀа тӀа волча цхьанна къонахчун дош а хьачул меха дайгӀа хетац сона. Амма цхьаъ-м кхетадац аз, бӀарчча. Малув хьо? Хьона гонахьа латта тоаба укх гӀулакха хьалха яьккхар. Фу де, цу деша жоп укх наха хьадеха мег шугара. Аз сай дар аргда, сай къулар. Цу арахьа пхье йилла воӀ вахар са. Цох фу хиннад хац. Цун дезалах фу хиннад хац. Аз хьона мукъам бенна бацар, бӀарчча, со волча боагӀаш вола сай виӀий дезала никъ хоадабайта. Ӏа леладер сентар да хой хьона? Аьлан хи чураш я из. Сага хоаттам оалам боацаш шийна товр хьадеш волча аьлан хи чураш. Къонах, Ӏа фу дувц? Тха 77 даьх хинна вац, е аьла хинна вац, е лай хинна вац, е хила лаьрхӀа а дац. Хье мукъане малув хьо? Со вовзац хьона? Вовз, со морг ва-кх хьо, кхы сачул совдаьнна хӀама а дац хьа. Кхетаче наха кегар хьахилар, кхераш болар уралелхар нах. Дог гӀерта ма де къамаьлаш нийсвенна дегӀара къонах дӀа а ваха, бӀарччийна уллув дӀаэттар. Ер бӀарчча вайх дог лазаш, вай йоакхонна орцагӀваьнна саг ва, из кхетаде деза вай. Сайга делча, аз ер бакъво. Кхоачаш хургдоаца юстара тасс вай. Вайга кхоала лур бац шоана уж нах. Уж дукха ма бий. Мух хьакхача царна тӀа цхьа ший тайпара болам хьайра пхьегӀа тӀа. Дехьа-сехьа болабаьлар нах, дехьа-сехьа ховшабаьлар нах. Белггала екъаелар пхьегӀа, ши дакъа доалаш. БӀарчча бакъвеш из волчахьа теӀар, из нийса ца хетараш, дехьабувлар, шекбаьннараш такхалча Ӏеш латтар юкъе баьнна. Кхажо эшаваьр Дала эшаваьв яхад вай хьалхарча баьхача даьша, гӀадвахар бӀарчча. Тараз шийгахьа дезденна санна хеташ. Вай-м кхача боаккхаргба, из баккха хала а бац. Укх пхьегӀа малх боалаяхьара, малх бузе юкъ йист къоасталуш дехка цӀий кхерий ма дадий, юкъ йист яхилга диаметр. Юкъе гӀолла хьа. Кхерий ма дадий, со а са новкъостий бакъвер тхогахьа вала, раьза воацар дехьа вала. ХӀаранена ший ховрда, ший гӀулакх, ший кертаца уйла а яь, дегаца къоабал а яь, ше боаккхаргбола кхача. Харцахьа да из. Кхы дош ала саг веце, бокъонца дош ала нах, хьо сиха ма ле, бӀарчча. Ер дӀахоададе, кхы сов ер дӀаьхде таро йолаш тхо а ма дац. Эсала дехьара хьакхайкаш, белхаш йижарий-вежарий латташ, хӀаьта мехка моча хьаьрца берашха кӀант вар пхьегӀа юкъе ваьннар. Цкъа мехка даьшкара вийрза корталост бир цо, тӀаккха шоллагӀа гома тӀа багӀача боккхагӀа нахага вийрзар из. Шох а бехк бар сона, шох а эхь ма дар сона, чура дог хьагӀерта мара. Йист ца хулаш такхалча багӀа мехка дай. Наггахьа дош юхакхоссаш багӀа, ераш багӀа боккхагӀа бараш а. Вайна кийча лоӀамаш хьатӀакхайкадеш латтаяр бӀарчча, шийна тӀехьа орц даьккха. Йистхулаш вагӀача сай даьна а раьза вац со. Кхы вий раьза воацаш вена гӀажар бӀарчча? Тхо да раьза доацаш. Цхьаькха ши кӀант хьаараваьлар наха юкъера. Шу малаш? Са цӀи Бека я, ер са доттагӀа Малсаг ва. Хьо вац, Бека, хьай даьна раьза, ванне а вац, аьлар вокхо. ДӀа мехкдаьшта юкъе вагӀа из, кхы а цхьа къонах ва укх пхьегӀа тӀа со чӀоагӀа раьза воацаш тахан. Из малагӀа ва, Бек? Хьалкхайкар масий оагӀорахьара нах. Из даьра ва Ивазда ГӀаста, мехка юкъе сий дола къонах. Со а латт хьона чӀоагӀа раьза воацаш, Бека дош тоадаьр Малсага. ГӀазда, ГӀазда, ва ГӀазда, цӀогӀарча техар наха. Хьай деза дош ала, къонах. БӀарчча къамаьло, оамало тхьовсадеш, теша лаьтта гӀалгӀай пхьегӀа никъ баьлча санна хьайра. ВагӀа хьашт дацар хьона, ГӀазда. Ший гӀанда тӀара хьалъайвенна, ГӀазда мелашка ши кулг айдича, тӀап аьнна йийшар гӀараш. Шичхар мо чӀоагӀъенна лаьтта ши кӀант белажа тӀа кулгаш дахкар цо. Шун бехк кӀаьнкаш, бехк мел болча бехкал безагӀа бар сона, яхь йолча дегашка баьккха боландаь. ХӀаьта а вай ноаноша оалаш цхьа дош да, тӀоа цӀи ца беча, ховргдац шура хьаьна йий аьнна. Тхо доккхагӀдараш дагӀар, укх бӀарчча тоабано хьовзадаьчун тӀоа тӀабагӀарга хьежаш, из малагӀа тӀоа ба ха безам болаш. ХьатоӀаяь шаккха кӀант хьамара а велла, дӀа а хийца, Аймена тӀаваьлар ГӀазда. БӀарчча, аз жоп лургда Ӏа айдаьча деша. Из жоп хьай бӀаргашта аз гойтаргда хьона, из жоп. ДӀа тӀехьашка латтачарга дӀакхайкар из. Хьавайтал из вайцигара кӀаьнк, ший мара дола бер тӀехьа. Наха никъ бита хьагучаваьлар кхелатай Ондарг. ЗӀамига бер мара доаллар цун. Ондарг яхаш 12 шу, 13 шу даьнна кӀаьнк ва из. Хьачу, хьавола, Чарбаш, хийца хьавола со волча. ТӀехьашкара юхавийрзар кӀаьнк, мара дола бер цхьаннега юхадала лаьрхӀа. Шаккхе хьадувла, яхаш. Аз лаьрхӀа воалаваьв хьо. Села кхотавенна латтача наха эхь хеташ, хьаволавелар кӀаьнк. Вена хьаэттар из ГӀазда юххе. Цхьа хӀама цига долга ховш, сакхийна латтар нах. Шинна кулгашца юкъметтел а лаьца, айваь, Аймена тӀа Ӏооттавир къонахчо Ондарг, ший бер мара а доаллаш. Ва мохк, ер кӀаьнк гуш дий шо? Го, го, массанена го, ер малав хой шоана? Ахала Котаг яхаш саг вар Мамаца шахьар тӀа вахаш, дӀа арахьа. Цу Котага воӀ ва ер, Котага Чарбаш ва кхер. Фу хул хьа из, ГӀазда? Ер са фу хулий? Фу хул са ер? Шоана ма харра, са йоӀ маьре яр Салдакъа Ажега. Укх лоамара кхалха Мамаца шахьар тӀа ваха дӀаваха вар из. Из са найц Салдакъа Ажи, Умаха Котага укх кӀаьнка да, лоалахой бар. Со хьоашалгӀа вахача, сона гӀулакх деш ура лаьтта зӀамагӀа ва кхер, из кӀаьнк. Аз лаьрхӀа хьавоалаваьв ер мехка бӀаргавайта из бер тӀехьа. Оаз хаьлар ГӀазда, дог карча, йистхила ца могаш ха а яьккха, хала аьлар цо. Цу шин лоалахочун коашкара дийна дисар ер шиъ да-кх. Ер шиъ да-кх. Ер Чарбаши цун мара дола бери. Из кӀаьнк ва са йиӀий воӀ Ажи Ахк. Йиший воӀ, Ажи Ахк. ТӀаккха хьона фу моттар, бӀарчча, са йиӀий воӀ мара а воаллаш, со волча воагӀаш латта ер Чарбаш хилча, Ӏа тӀий хорс дайта хьакхайкаш хилча, хьона къовларгварий со? Со цаӀ мара а вац хьона, Дала во волла, сайла эсалагӀа укх пхьегӀа тӀа цхьа къонах сона хете. Мух хьайна эрта санна хьайра адамий цон. Цкъарчоа даха кегабалар, тӀаккха юхатийра. БӀарчча тоаба латтачахь наггахь мара саг висанзар. Мохк беррига дехьабаьлар. БӀарчча Ӏа бийца кхача баьккха баьлар хьона, аьлар наха. Хьа говза дешо хьа дир кхийра гӀазот. Раьза воацаш кулг лостадир бӀарччас. Вайга дар кхоачашдалча, Ӏа акхарна фу юарг ховргда-кх вайна. Фу юарг хеттий Ӏа бӀарчча? Жай доахани дуа дергда кхоачашдаллалца. Ялатам вайга цӀаккха хиннадацар укх лоамашка паргӀата. Жай доахани кхоачашдаьлча, чархье ухаргда, оалхазаре чкъаьре ухаргда. Из а кхоачалой, буц юарг, буц а кхоачалой, лоам тӀара Ӏокху хьо шаба уббакх. Хьалваьннар хьалваргва, веннар дӀаволларгва, денлах, эзделах ца дехача хоне вай. Хала ди да ер, амма къонахий бохаргда-м дац хьона ер. Вай гигаш бахьан, йижарий, вежарий сийнача кхерашта Ӏоховшабаь боабей. Корта лостабаь юхавийрзар ГӀаз. Аз бехк боаккх хьох, бӀарчча. Аз чӀоагӀа бехк боаккх хьох. Фу бехк ба из сона биллар, ва ГӀаз? Мехках дог лазар ба са бехк. Мехках дог лазар-м баркал дар хьона. Аз хьона балар акхар бехк ба, йист ца хулаш, аккхал баха багӀача мехка даьшта кулг тӀахьийхар царна. Тахан укх кхетачен тӀа акхарех цхьанне хьалгӀетта дош аьннадац. ХӀана аьннадац хой хьона, бӀарчча? Ӏа леладечох а, Ӏа дувцачох а эхь хеташ багӀа ераш. Ераш бацар те вай хержа мехка дай? Хьо-м ераш мехка доалар баьха, хье доала отта гӀерташ ма вий. Хьа къамаьла боларга оаха ла а дийгӀар, кхета а дир. Укх юкъерча гома чу багӀараш вӀалла боацараш мо дар хьа къамаьла болар. Аьнна хул-кх цу тайпара къамаьла болар ший цхьалха наха юкъе ваьлча. Диталахь вайна укх мехка оттаргдоацар. Ераш багӀийталахь, акхарта нийсвала а ма хьажалахь, нийслургвац хьо. Ӏа-м ераш юстар баьха, хьай кхел вӀашагӀ ма еллай. Оаха из кхета дац мотт хьона. ХӀара къаман ший ба аьлий. Аьлий а бе башха ба. ЦаӀ уж боахамах айбенна, воахалца хьалбаьнна ба, вожаш низаца баьннараш ба, аьттонца баьннараш а нийслу, ераш вай базбаьраш, магӀа баьхараш, сина аьлий ба. Эггара вайна юкъе дега цӀенагӀа бараш, эзделагӀа бараш, хьаькъале бараш. Акхарна тӀакховдар мегаийтаргдац оаха. Цу Ӏасашта тӀакховдар мегаийтаргдац оаха. Мехка низ тоъаргба акхар Ӏасашта тӀакховдачун пхьарсаш кагде. ТоъаргбӀа ях Ӏа, юхавийрзар бӀарчча. Ях, хьеца са дешах ца теше, дӀа кхелахошта юкъе вагӀача хьай даь-даь вешийга дӀахаттал Ӏа. Цо аьннар а хьона тоам беце, укх латтача мехкага дӀахатта. ХӀаьта? Юкъе баьгӀа мехкдаьшта денз мел бисараш цӀогӀарча теха ура лелхар. ГӀазот, гӀазот, бакъдош. Мехка дог, сий де къонахчун, сийрда лелхар герзаш. Бетта чура даьккха сий юхадерзадир ГӀазота. ТӀаккха Ӏайнен тӀа латта чарба шорттига Ӏолаьтта воссийтар цо. Нах бита наькъа юкъе гӀолла дӀаболабелар ераш, бер мара дола чарбаш хьалха а волаш. Наха юкъе бедара, гӀов кепа белгалвоалаш латтар ши кӀант. Бекий, Малхсагий. ГӀовт кийчденна, кийраш санна кортош айдаь. Ӏа геш белахь, Воти, аьлар Бека. Ӏа фу ду Ӏа сох бераш? Цхьатарра Ӏобирза къонахчун гонех хьокхабалар шаккхе из лоархӀам бе. Вай кагийча наха 100-200 шу хьалха воккха саг вий, цун лерхӀаме иштта аьле, го тӀа ши кулг Ӏодиллаш, оамал хиннай Ӏоверзаш. Гонах хьокхалаш. Из го цудухьа, из го хьоабеш хул, из каста вай бага бу. Кертера кийнаш яхар шинне а, къинтӀера валалахь, Воти, аьлар. ГӀазот Ӏохайра, ший бер мара а доалаш, наха юкъера араваьнна кӀаьнк Ӏаьгий гӀалашкахьа дӀавахар. Мехка даьшта тхьамадал деш хинна Ӏаммарзий АртагӀа ший меттара хьалгӀетта, Ӏаса а лувзаш, Ӏайме ваьлар, кхозза Ӏотехар Ӏаса. Муш бӀаьха, дош лоаца яхад. Ардар аьнна а даьннад, тохкардар техка а даьннад, вай духьа а даьннад. Уж совцаваь латта нах вай нах ба, вай тӀехкге, вай дулх цӀий да. Нах хьатӀаэца а беза. Массе шахьаро шоай говзал бола пхьараш Ӏоарабоахалба тӀаьш тахка. ДегӀар хургда, хиннар гургда, болх лелаеш ба. Кхозза Ӏаса Ӏотеха, тӀера Ӏовессар Аьмарзий Ахьта.